Къамел деш ю Маршо радио. Нохчийчуьрчу политикашна, юкъархошна кест-кеста ло медалш, тохка еза цӀераш, амма кхеташ дац церан маьӀна. Кадыров Рамзанна гоне хаза хаа кхаьчна кху деношкахь. Урдунерчу паччахьан цӀийно пайхамаран тӀаьхьенан академин декъа эцна Нохчийчоьнан муфти Межиев Салахь. Мехкан куьйгалхочо декъалвина муфти. Шайх Салахь-Хьаьжин хьехамашка дуьненан массо а маьӀӀехь ладугӀу яздеш. Хаамах массо а ца ве воккха. Масала, блогеро Абдурахманов Тумсос дагайоуьйту Межиев бусалба дин кӀоргера Ӏамо гӀерташ къахьегна вацара. Я махкахь бац муфтех академик варо ирсе кхачийна нах дукха. И академик, ас кхеторехь, вайна моьтту академи яц. Иза юкъараллера организаци ю. Цундела цуьнан академиках бохийла дац Ӏилман академик, элира Кавказ.Реалиига ГӀезалойчуьра цхьана маьждиган имам. ГӀезалочо дихкира шен цӀе яккха. Кадыров Рамзанна го бийца кхераме ду цунна хетарехь. Ала деза, бакъ академик ву Межиевн статусца дуьстича ша Кадыров Рамзан. И цӀе цунна ца елла Ӏилманех похӀма гайтина аьлла. Елла эскарийн, Нохчийчуьрчу бахархойн синош Ӏалашдарна. Цо ша дийцира оцу хьокъехь бакъдерг. ХӀинца дӀалекъна юьхьанца цунна академикан гӀовталаш тӀеохкарна бийлабевлла нах, критикаш дохко бохуш, барт хатта тӀекхийларо совцийна уьш. Вуно дукха орденаш, медалш, еза цӀераш ю Кадыровна. Шайлахь адам цецдоккхурш тӀехь. Масала, кхаа лакхарчу доьшийлехь лараме профессор ву иза. Киши Кунта-Хьаьжин исламан университетан, карарчу заманан гуманитарийн университетан, Нохчийн университетан. Оцу цӀаро бакъо ло цунна юьйцучу доьшаллишкахь лекцеш яла. Иза ша лелор ду аьлла Кадыровс, махках жоп лучуьра мукъаваьлча. Бакъду, дукхахйолу медалш, цӀераш даймахкахь елла елахь а, ю Кадыровна дозанал арахь елларш. Дукха хан йоццуш «Исламан турпал» цӀе тиллина цунна дуьненан юкъарчу исламан лигехь. Къудсан Седа орден елла Палестинан президентан хьехамчас. Ткъа и цӀераш, совгӀаташ мел деза лору юкъараллашкахь, иза хаа хала дац. Дуьненан юкъарчу совгӀатех лара деза, аьлла вай, Беларусьан президенто Лукашенко Александра елла Халкъийн доттагӀалла орден. Кадыровца дуьстича, Оьрсийчоьнан медалш, орденаш бен яц цунна гонерчу нехан. Ю Кадыровна Оьрсийчоьнан бехктакхаман набахтин система чӀагӀъярна, адамийн бакъонашкахь къийсам латторна, парламентаризм кӀоргъярна, юьртабахам чӀагӀбарна, низамал, пачхьалкхал кхиорна елла медалш, орденаш. Ю Даймехкан турпал медал, Даймехкан сий орден, кхеташ ду, бу Оьрсийчоьнан турпал седа. Цуьнан нанна, зудчунна а елла Даймехкан сий орденаш. Хала ду Кадыровн, цуьнан гонан массо а цӀе, медал, орден охьаягар ян, сов дукха ю уьш. Амма дукха яц дозанал арахь ларам беш елла билгалонаш. Цундела муфтин Межиевна малхбалехь еза цӀе тиллар иза дан а ду Кадыровн гонна деза совгӀат. Ткъа лойла дац и тайпа цӀе-совгӀат дуьненан кхечу агӀоно, малхбузено. Цигахь Кадыров, цуьнан го зуламе лору. Дукхахболчеран цӀераш язйина санкцийн тептаршка.